panagkuran sa pagtuo. Pulong niya buhi masaligan ko, pagkaon sa kalagko ang aking ampin, puskon sa Ginoo. Ang tinapay sa kabuhi. Maayong adlaw sa inyong tanan, mga abyan kag utod sa Ginoo. Magapakig-upod naman sa inyo sa siningation ang aton na palatuntunan sa kahanginan, tinapay sa kabuhi. Nagapasalamat kita sa Iglesia San Doane Baptist Church na naghatag sa aton sa pinasayi nga kahanginan nga mapahayag ang pulong sa Ginoo paagi sa aton family daily devotions. Gani, iama naton ang aton mga kaugalingon sa pagpamalandong naton sa pulong sa Ginoo paagi sa aton palatuntunan, tinapay sa kabuhi. Ang aton manughambal subong, isa ka missionary emeritus sang Christ for the Philippines Missions Agency, kag subong man radio pastor sang tinapay sa kabuhi Gospel Radio Ministry. Ihatag nato ng tion sa kay Pastor Pert Alparaque. Okay, yari naman yung lagad, Pastor Pert Alparaque, nagapasalamat sa Diyos nga nagapadayo ng aton palatuntunan tinapay sa kabuhi. No? Kagini nga programa, sa ginasiling na ako na sa migid, tama sinigid ka special, tama ang ka pinasahi. Bago lamang kita nagtuo, nanungon sa rapture, sa pagbalik sa Ginoo sa pagkuha sa aton mga tumulo. Kagdalaon niya kita sa doong niya ginaman. Kaya nagsilingit siya. I go and prepare a place for you. Magalakat ako, mag-aaman siya sa doon. Kaya adlaw-adlaw mo na ikabuhi na ito. Ang kanya, ang kamaturan. Lord, piparado ako anytime about your mga adlaw. Naaman ako. Kabay-bay na nga mensahe. Ikabuhi na ito. Adlaw-adlaw yun. May isa gani katao yan nga may lapel siya, may pen siya nga ginakabit din sa yabayo. Pero mi, oh, aragin na da. Nga siling dira, perhaps today. Huh? Perhaps today. Sa iya, laudlaw mo nang inakabuhin niya, base karong adlaw, mabalik ang Ginoo. Pag mataya ang adlaw naman, base karong adlaw. Nag-anticipate ki siya sa pagbalik sa Ginoo. Di adlaw, ano bala na? Ang magbalik siya, ini nga itong lawas, nga madulunton, malat yun, isla na ini. It will be changed. We are going to meet the Lord in the air, and we shall be forever be with the Lord. Dalaw niya kita sa langit. Ha? No, hindi ako makauntat sa pagwali sina mo, no? Ay tama agik exciting ang misay. Makambyada anay kita, kambyo anay kita sa aton pagtuona. Kay dugay nang nauntatanan nato ng mga salmo, the book of Psalms. Kataho man ni nga bayan sa kasulatan naga-focus niya sa aton pagsimba sa Ginoo. Kaari kita sa kapitulo 95 sa mga salmo, no? Saway pa maga pamati anay kita sa isa kang bahanon. Psalms 95. Muna nga tuntun ang ikulong adlaw. Blessed is
strengthened by His might. Okay, gangaton verse for today, Salmo Kapitulo 95, versikulo 1. Kwa, naman na sa aton nga chapter nga pagaturan, Psalms 95, verse 1. Nga nagasiling, O kari, mag-amba kita sa Ginoo, maghinugyaw kita sa igang sang aton kaluwasan. Amo na isa sa mga title sa Ginoo, igang, the rock of salvation. Malig-on nga ba to? Nga aton gid masaligan. Salmo Kapitulo 95. I'm sure nga madamo sa inyo nga paborito nyo ini nga libro. Ako paborito gid na ako ng mga salmo. Kaya nagahatag ini sa aton sa pagtudlo kung sino gid ang Ginoo, kung sino siya. Kaya nag-remind sa aton sa pagsimba, sa pag-worship sa iya. Gani, kung ay paniubasa ni nga libro, basahan ninyo. Alin sa uno, Psalms 1, arami na Psalms 23 nasa ulo na nato, no? Iban pag yung mga taho, mga kapitulo dira. Mga salmo, bilang introduction siya eh, ining Salmo 95 na kapanawagan ni Saton sa tanan ng mga kanakan sa Diyos to acknowledge that the Lord is the great King above all gods. Amunin na tudlo dira. Ang kilalaon gid naton, tuwa naton siya nga siya ang labing dako ngari. Labaw siya sa tanan ng mga Diyos-Diyos. Kay bisan pa sa panyimpo ni David, even before that, ang mga tao, damo nga mga Diyos-Diyos sinasimba nila. Mga patay nga Diyos-Diyos. Himo sila sa imahin sila nga Diyos-Diyos, kasi sa simbahon nila, isaot-saot nila ni sa dalan. Mo ba na aton Diyos? Isaot-saot mo sa dalan, ibaligya mo. Hindi na iya pwede. Isulto na iya sa iya. Kaamon yung ginahimol niya sa tuanay. Iban pa gani ang mga Diyos-Diyos nila, makahaladlok ang itsura. Ha? Makahaladlok. Kita niyo ang mga Diyos sa mga pagano. Ang nagatulod sa ilaya sa pagsimba, sa pagsunod sa ilaya ng mga Diyos-Diyos, amo ang kahadlok. Fear. Hindi na iya ang nagasulod sa ato, ang magsimba kita sa ato ng Ginoo, hindi tungkol kinahadlo kita sa iya, kundi nga ginahigugma naton siya. Nga man, kay Diyos siya nga matinatapon sa ato, may gugmaon. Nagabulig sa ato. Huwag niya kita ginapahog iya. Yung mula na ako may sasala ikaw eh. Tita ko sa labtun mo sa Ginoo iya, nagapakasala ikaw. Apang kung magsunod na ikaw sa Ginoo, kabuhi ikaw, sunod siya kabuton. Ang Diyos nga ini, mag-aula man, sangyad ako nga gugma sa imo, pagpakamayo sa imo. So, amo ni Kapitulo 95, we are acknowledged, all of us, to worship, pagkilala nga siya ginand ako nga Diyos, and exhorting us also, as people, to worship the Creator. May aton Diyos mo nga natuga, He is the Creator. In the beginning, God created the heavens and the earth. Amo ang Diyos ta? In three persons, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Sang pagtugas ng kalibutan, ara na sila nga tatlo. Hindi nga sinusi siya, nagsugod lang siya sa timpo ni Maria. Why? Even before that, siya bagani nagtuga kay Maria. Even before that, ara na siya upod sa amay.
kagsang barang espiritu sa pagtugas ng kalibutan. So kung nagasimba kita sa Diyos, nagasimba kita sa tatlo ka persona sa Diyos, nagasimba kita sa may, sa anak, kagsa balaang espiritu. And the psalmist here warned them against unbelief. Dirigid ang kalabanan nga sala sa madamong tao. Bisan pag ani nagtuon kita sa rapture, naligad nga mga simana, iba niya way kapatis na mo. Because of their unbelief, hindi sila magpati nga si Kristo magabalik liwan. Bisan nga ara na kasulatan, bisan ginhambal na niya sa Ginoo, may ara ganyan nga hindi magpati. Tika, why man sila nagatuo? Kung ay mo ginatuhan, natural, wala man ini nagabalin sa kabuhi mo. Kaya kung matuod gin nga ginatuhan ni mo ini, it is going to change your life. Pati ka mo. Nga si Kristo magabalik liwan mo. Ganun na kasi ang Diyas na ng 1 Kapitulo 2, the coming of Christ will cause us to purify ourselves. Ang pagtuo nga si Kristo magabalik, magatulod ni sa tao sa pagpaninlo sa iya kulingon, sa pag-aman, pagi sa pagsunod sa Ginoo, sa pagtuwan sa iya pulong. So, amo ni problema nga gina-address man diri sa Salmo 95 because of the unbelief. Manang ato pagtuo, tama ka due time mo. Gina-confess na ako na sa Ginoo many times, Lord boy, my faith is just very small, Father. Apang salamat nga bisan ang pagtuo na akong tama ka gamay, gina-honor ni mo ini. Nagapatigid ako, Diyos, ng ikaw ang manunuga. Ikaw ang magabalik, ikaw liwan. And I believe that with all my heart, nagapati ko sa pulong sa Diyos. E kung why ikaw nagapati? Because of unbelief. Kita mo dira sa, ano ini, sa Bugna, Kapitulo 20. Ang isang hindi makasulod sa ginarian sa Diyos, ang mga tungod sa unbelief sa tao, tungod sa iya pagkadi matinuon, siya mag-itagbong sa Diyos sa linaw sa kalayo. So, mo ini, alin sa versikulo 1-7, gina-address rin ni David ng Salmo ang pagka-sovereign sa Ginoo. He prays for the Lord's sovereignty. Yeah. It is a praise song. Masahon ba na natin? 95:1-2. O kari, magsimba kita sa Ginoo, maghinugyaw kita sa igang sa aton kaluwasan. Magdangat kita sa iya tubangan nga may papasalamat. Maghinugyaw kita sa iya nga may mga salmo. Katahom gid, no? Nagasugod ni mga salmo ini sa pagdayaw sa Diyos. It is a praise song. Because psalm is a the psalmist is a praise, is a song. Ginapanawagan diri sa versikulo 1-2 ang mga kaanakan niya to sing. Hindi bala? Nga magkanta. Amba kita sa Ginoo. Siguro nagbaluan sa Diyos ang efekto sa kanta mo. At tama ang ka-powerful ang bahanon kung nagkanta kita sa Ginoo. Di ako yung makatestify gidna. Ngayon maliagon kung magkanta. Basta makakanta ka niya ako sa mga hymns kaya na dako gid na nga daw revival na sa akon. Nagabakod ang akong pagtuo, pagsalig sa Diyos. Paagi sa kalantahon. Kung ginasulay ka sa panulay, kanta ka bala sa kalantahon about the blood, power in the blood, kagiban pagib. Simbahon tang Ginoo paagi sa mga bahanon. Ani kung ay mo ginahimo, suguran mo na. Start singing. Makay ka sa himnal. Kung ay kag isungbok, base makabuli kami sa imo, matagana mo nikaw. Kada adlaw, kanta ka. Sa mga kalantahon, may isa akong kilala nga, bakiro lang ganin ni siya iya. Naluwas, karon diko na siya ito sa atong simbahan sa Pilar. Pala kanta, kailami pagi kay sa ulo niya, mga kalantahon, yung minisaya, hindi lang sa ulo niya, hasta ang ano ini ang page kung diin mo makita sa Bisayan Himnal sa Uluyaman. One time, di ko kanta ta sa No One Ever Cared For Me Like Jesus. Ang ginatag niya sa ako na ano page ko na sa Himnal. Hasta page.
Kung may nga kantes gani, partis na nga music kantes, siya ginagada, okay, maluyagun niyo siya magkanta para sa Ginoo. Start it. Isa na libag-libagun ka, sige lang bala. Natadlong ng tingog mo na ako na kung sige lang kanta ni Momo. Kaya siling sa Ginoo, siya ginagsiling, dali, no? Siling niya, O kari, mag-amba kita sa Ginoo, mag-hinugyaw kita sa igang sa aton kaluwasan. To the Lord. Sino ang object sa aton pagkanta siya? Hindi nga, kanta ka, ako di pa bati-bati mo sa miga mo, nga nami katingog. Ha? Kanta ka na yung mga spiritual songs para na yung sa Ginoo. Kasi niya, you sing to the Lord, to Him, and no one else. Why na sa iban? Why na sa mga Diyos-Diyos nga araranos na, kung patron man, kung sino man na. Ihalad mo na yung sa Ginoo. Why na sa iban? Ang halaran mo, patuhuyan mo sa imo pag-amba, kundi sa ginaugid. Ginaugid. Abi mo, kasubo-bla ka ron, nga may mga bantog itang umalamba, nga ang mga lyrics ng ilang kalantaho niya, tama agad niya kahigko. Ang yawa iya, among ilaya ginapanunggan sa ilang pagkanta. Hindi ang Ginoo. Tama kasubo-gid. Gani, karong adlaw, ginarimahin kita nga ang sentro, ang object ng aton pagkanta, ang ginugid lang. Kagin designated si Adrias di bato sa ano? Bato igang sang aton kaluwasan. He is the rock of our salvation. Nanong kamaturan dira ang aluyag ipahayag sa Ginoo ni David sa aton. Nagpahayag ina sang aton security, no? Bato, igang nga dako. Sana sa igat sa baybay, makita nimo ini mga bato nga dalag ko. Hampason sa nga balod niya, wala nagakalingkang. Di ko may balod dira, dira ka lang panago sa likod sa mga dako nga bato nga na, wala kagising problema. Kaya mo na magaprotect sa imo. Kang Ginoo, amo ang bato sa aton kaluwasan. He is the rock of our salvation. Meaning to say, siya gid lamang maka-deliver sa aton, makaluwas sa aton sa madamo ang problema. Mani kung aray ka sa Ginoo, huwag ka na yasing kadlukan. May kontra man kita eh. Si Satanas, kontra naman na, mga panulay, mga tinawo ni Satanas, mga tamawo, iban badra. Wala kita sing inakadlukan. Not because makasarang kita sa atong lingon, hindi gid. Apang tungod kay ari sa aton ang igang sa kaluwasan. Ari sa aton ang Ginoo, ang manunugas sa kalibutan. Ngani, why na kita sing dapat kadlukan? Why na? Wala na gid. Nakaiba man ang panulay? Nga kung mapangabuyo kita, mangayo kita sang bulig sa Ginoo, ala gid siya nga mga bulig sa aton. Tida ano ina nga confidence? O, nga ginahatag sa Ginoo sa aton, we're able to give. Kag, ang versikulo 2, siling dira, magdangat kita sa iatubangan nga, no? Nga may pagpasalamat. May pagpasalamat. Pasalamatan natin siya. Hindi kita nagkalipat kung kaysa. Pangayo nga, pangayo lang kita sa Ginoo, huwag kita nagpasalamat. Pero una ginya sa tanan niya, manungimuon natin, before we ask anything from the Lord, we must worship Him first. Adore Him as God who is our Creator. Worship Him as the rock of our salvation. And then after that, kahit we have some needs, may mga kinanglanan kita, dalawang ito sa Ginoo. Kamangayo kita sa bulig. Ngayon sa ato kinanglanan. Diyan mo na makita nato sa versikulo 1 o versikulo 2. And then 3 to 5, basahon tayo ni, kaya ang Ginoo, dako nga Diyos. Kaya dako nga hari sa ibabaw sang tanan nga Diyos. Sa iya kamot, yara ang madalom ng mga duog sa duta, ang mga kataasan sa kabukiran, iya man. And then verse 5, iya ang dagat, kaginhimo niya ini, kay ang iya mga kamot, naguman sa mamala ng duta. Tidaw ano ini? Amuning Diyos nga ginasimba natin. This is the God who is worthy of our praise. He is the great King.
even over all gods. No? Sa versikulo 3, basa nato na. Kaya basa nato sa versikulo 3, siling dira. Kaya ginoo dako nga Diyos. Kaya dako nga hari sa ibabaw sa mga Diyos-Diyos. Labaw siya, kagamhanan siya sa mga Diyos-Diyos nga ginasimba sa mga pagano sa Doane. Di may nigugma sa karong adlaw mo ng Diyos nga ginalagad naton. Gamhanan ni nga Diyos nga makasaranggit sa pagbulig sa aton. Ha? Gamhanan siya. Dako siya nga Diyos. Nga wala kita sing dapat nga kahadlukan. Versikulo 5, everything in creation, ang tanan nga makita sa palibot naton, siya ang naghimo sini. Nabi? Ining adlaw ini nga tama ka powerful nga adlaw, siya naghimo sina. Planeta sa palibot naton, ining planet Earth nga ining inapuyan naton, siya man naghimo sini. Tanan-tanan gid. Amo ning Diyos nga ginasimba naton, Diyos nga nagtugas ang langit at ang luta. Tama gid kagamanan, He made, the Lord made, and therefore He has power over all things. Tungod kay siya naghimo at isinitanan, omnipotent siya, all-powerful siya. Mga hinigugma, kabay pa adlaw-adlaw, simbaho naton siya. Kilalaho naton siya nga siya nagtugas sa aton, siya nagtugas ang tanan nga butang. Ining pandemya nga inatubang naton nga ini, kay balo ang Diyos. Why? Because He's sovereign. Ginalaw niya ini for a purpose. May katuyuan siya sini. Kakaibalo siya sa iya ginahimo. Amo na yung Diyos nga simbaho naton, nga hindi naton pagtalikdan. Amo na, sa versikulo 3, tubtub sa versikulo 5. And verse 6 and 7, basahon ta. O kari, magsimba kita, kamagyaob. Magluhod kita sa tubangan sa Ginoo nga aton magbubuhat, our Creator. Kaysa aton Diyos, kakita ang katawan sa iya halalban, kamakarniro sa iya kamot. O katahom nga exhortation din sa Ginoo sa aton. No? The Samasir exhorted the people to worship the Lord. For He is what? For He is their God. Simbahan ninyo siya. Hmm. Kakonsibahan ninyo siya, nagpaabot siya nga sundon mo ang iya sugo, ang iya pulong. Pero niya nga aton worship nga natawag siya daw, malayo kayo. Alin ka simbahan, sugata ka ni Parimo Pre, di ka balin. Simba ko pre. Tinuro niya ka nakasulod yung simbahan, why man niya to, namati siya siguro sa wali man, o kung ano rin to, wala man lang, why man magsulod sa ito person niya, why man siya singhandom nga magpanadlong sa ulingon niya, basta kasulod sa simbahan mo. Tinuro niya ka nakasulod na siya, nakapangurus na siya ito, kung ano man ginahimo niya, nakasimba na siya. Nga huwag ginipikto sa iya ang pulong sa Diyos. Man may niguma, kung nagasimba ikaw ang pulong sa ginawain man ni mo, you don't take seriously the word of God sa pagsimba ni mo. Nga huwag ka man singhandom nga magsunod sa Ginoo, huwag ka ginkasimba. Nakasulod ka lang to eh. Di iban sa tao yan, nauna-una ah, di pa rin maayo kayo nakasimba ka. Di pro kamustangin pamatian ni mo dito. Nagkambyo man isang kabuhin ni mo. Naghando man ikaw, kaya nakagwa ka na, halimbawa, nagpangin babae ka, pagwa, nagwali, ito ka rin ng pare, ito ka ng pastor man, nga, ang pangin babae, dako na nga sala, balaan mo na, batian mo na. Pero pagwa mo, padungol ka malang hihapon, umumang hihapon, again. O ay kwenta ang pagsimba ni mo. Hmm? Again. So, kung nagasimba kita sa iya, simba ko ito siya sing tinuod ng pagsimba, kung sa Sibuano pa. Hindi lang lahulahugid. Sa nagawali ako siniwa, hindi nga siling perfecto nagikita. Ah. Pero ara, balay na sa imo, kung kisuhano ikaw, ara ng desire sa imo, yan nga magsunod ka na sa Ginoo. Nga ang sentro sa imo, life, ara na kay Kristo. Nga sa bugay sa Diyos, nagapangamuyo ikaw, nga magtarong na ikaw. Why man sing perfecto sa aton, pastor ka, kung sino ka man, apang sa bugay sa Ginoo, ara na din na, kaginahimo natin sa bugay sa Diyos, nabuligan kita sa Ginoo nga matuma natin ang iyakabuton sa kabuhita. Di nahimo na ina. Nakita ninyo ini sa kabuhi sa madamong Kristuhanon. Nga sa ginbato na si Jesus, lain ang kabuhi nila.
Hindi man sila perfecto, but there's a big change sa ilang kabuhi. Nakambyo gid ang kabuhi nimo. Pero kung reliyon lang, te, mo man nagyapon eh. Masiling ka nga may reliyon ikaw, ha? Te, reliyon lang eh. Pero ang persona na Kristo Jesus, huwag ginagahari sa itong person mo. Huwag hindi nagkakontrol sa imo, kabuhi nimo. Si hindi siya nagpadalagan sa kabuhi mo. Tingani, halungan tayo na, nga, una-una natin kay may reliyon na kita, mapalangit na kita. Tungod kay membro ka na sa nako kong simbahan, o kung naghahatag ka sa kwarta mo sa simbahan, okay ka na, no. Hindi na mahimo-nimo yung passes o kung ticket nimo patagato sa langit. Ang hinatanaw sa Diyos, ang mga sulod sa imatang ipusoon. Kung bala sa pagkamatuon na bato nimo si Kristo Jesus, kasi siya na nag-uyat ka, nagpadalagan sa kabuhin nimo. Kag sa bugay sa Diyos, nagpangamuyo ko ikaw nga masunod nimo ng iyong mga pulong. Muna important ticket. That's a real worship. Muna yung matutuon yung pagsimba. Why? Because He is our God. Takos siya nga simbaho naton. Noono na nga siya nagtugas sa aton. Noono na nga ang ginaginhawa naton adlaw-adlaw sa iya na maghalon ng halin ng hangin. May isa katigulang itong nabasa na ako nga naghilibion yun siya. Kaya sila niya, 72 anyos nga pagkabuhi ko, gina-enjoy ko ang hangin nga hinatag sa Ginoo sa ako. Why bayad? Libre. Kamuya di sa ospital, isang ilang katangki nga hangin, mahal pasukod niyo sa akon. Amo itong ginibi niya, hindi siya kayo sindi, kapin pa kayo imol siya nga, why makaluwi siya ang mga tao dito. Yeah, for 72 years, I was enjoying, breathing, free, no charge at all. Hangin sa Ginoo, kamuya, mahal baligyan niyo sa hangin. Di na, ang adlaw nga ginasilak sa Ginoo. Tanan nga sa palibot nato, gina-enjoy tayo na adlaw-adlaw, siya nagtugas ni tanan. Siya man nagkakontrol sa kalibutan, na hindi magbunggoana ini, ang kalibutan ini. Ang disyansiya sa adlaw sa aton planeta, hulustugid lang, ako nagpalayo ini, mapatay kita masatugnaw. Kung naglapit pagid ang distansya sa adlaw sa aton kalibutan, mapatay makita sa init. Plus tag na isang Ginoo, siya ginabutang sa adlaw nga far enough and not close enough nga mabuhi ang tao. Siya. Siya ang atong manunuga. He is our God. Kag sa versikulo 7, anong ginasilin sa versikulo 7? Na naghihinga po sila sa atong pagdoon. Kay siya atong Diyos. Ha? Kay kita ang katawan sa ihalalban. Namin yung versikulo nga masaulo ninyo. Ha? Kag ang mga karnero sang iya kamot. Siya ang aton Diyos. Kita ang iyang makarnero. Anong buod sa lingon sila? Nga mo ni siya parubala sa mong bakero nga siya nagatuy-tuy sa mga karnero niya kundi sila magharam. Ginadala niya ni sa doog nga madamo ang ilamon nga maayo. Kag, kung ginauha man sila, ginadala niya man ni sa doog nga may matinaw nga tubig agon makainom sila. That's the picture here that we have. That we are His sheep, and it is God who leads us. And today, silingya, kinanglan magpamati kita sa iya tingog. Dira, nagatakop ang ato pagtuon. Pamati kita sa tingog sa Diyos, please. Kilalaho na siya ang ato manuga. Siya ang aton daku ng hari. Siya ang dapat aton simbahon. Listen to that, hear that. And then tuhan mo, ikabuhin mo ang lalaw. Ang palapit ko sa Lord, You are my King. You are the rock of my salvation. You are my great shepherd. Continue, Lord, to direct my life. O, sa pagkataon mo sa niya, aray pa lang kita sa versikulo 7. Padayuno nato ni sa masunod naman nga tiyon. Ang Ginoo, magpakamayagid sa inyong atanan.